Les flammes sont les fins et les restructurations des formes individuelles des matières parce que les transformations s'exposent sans fin dans les espaces-temps perceptibles par les esprits infinis. Les flammes te lèchent les mémoires parce que les certitudes ne peuvent que s'étioler dans les temps perçus et précis. Il n'a fallu que les vies s'allument pour entendre les présences à travers tout l'univers, parce que de la lumière venait la lumière. Les individus sont mortels et l'ensemble des perceptions des vies inatteignables par eux, qui passent dans le temps. Au-delà du temps, plus loin que tes regards ultra-conscients, en dehors de lui, affranchis de toute puissance sur toi, dans la nuit infinie, avec les yeux fixés et affamés d'inconnu et d'aventure, lorsque tes incertitudes auront franchi les volontés des êtres les plus anciens et puissants, plus longtemps que les chaînes des Alpes, parce que la lumière, c'est de l'amour. Avant que notre soleil inonde nos esprits d'éternité, lorsqu'il préviendra de sa disparition, nous égaliserons les frontières à grands coups de méditation subliminale pour que Dieu nous réponde enfin clairement à notre première question. Que le mystérieux chacal bleu du premier fleuve sacré entende nos prières. Que la terre tienne sous nos pieds. Les vents stellaires d'hier éteindront toute prétention de ta part, tout orgueil, toute vanité, tout déni à croire à la survie de la matière dans l'espace à traverser, dans la raison à dépasser, dans l'amour à franchir pour toucher l'immortalité. Les vides interstellaires qui nous entourent de tous côtés nous seront-ils encore infranchissable longtemps? Quand et comment notre technologie nous sortira, nous arrachera-t-elle à notre planète natale? Tu veux vraiment un poème sur la frontière, monsieur du ministère? Mon pote Charles Baudelaire m'a depuis bien longtemps susurré à mon âme. J'ai vu des printemps fabuleux en hiver. Jusqu'aux frontières du néant, les blessures engendrèrent les blessures et les fœtus bleus des premiers mouvements de guerre écorchèrent toute forme d'impact de matière sur les sensations futiles des vivants. Plus loin qu'au bout du chemin précis de ta lumière, dans les signes perceptibles des étoiles rouges qui palpitent dans le vide mystérieux de l'espace, bien après le plus lointain et fossilisé passé, par-delà l'espace le plus profond et le temps le plus indéfini, avec tous les échos de toutes les mémoires, de tous les êtres d'eau pensants qui existent et existeront un jour ou l'autre. Je suis une énergie. Bien avant la fin de toute vie charnelle, bien plus loin que toutes les histoires possibles écrites dans toutes les mémoires réunies de toutes tes réincarnations dans l'espace-temps, par-delà l'univers actuel et avant toute forme instable du temps reçu en conscience avec l'immobilité calme des grands anciens, je trouverai ta moitié d'énergie bleue parce que je suis ta moitié de feu. Après que le ciel d'ici soit rendu méconnaissable par le temps qui passe et avant que les océans atteignent l'infini du désir pour enfanter la vie, je te connaîtrai, esprit dans l'esprit, pour en finir avec l'espace imprévu et m'ouvrir la troisième vue. Avant que la maladie te frôle et que la mort te transforme
au centre du sommet, sinon inaccessible, de ta galaxie d'origine, je te parlerai de nous, avec les mots exactement précis qui te garderont quelque part immortel, sans plus aucun doute, par-delà les perceptions réelles de toutes les couleurs vues du ciel d'ici-bas. Après que le temps s'exprime sur ta peau et assèche en poussière ton cerveau, tu franchiras tes limites. Dans les bonheurs libres de l'incertitude galactique des vies connues et reconnues, pour que tu t'envoles à fuir cette éruption volcanique de l'île, pour vivre. Avant les humains de tous les espaces-temps immenses et où les arbres respireront partout où ils seront, nous apprendrons la perception des origines. Au-delà des écumes et des temps des humains, et pour des siècles, les harmonies atteindront la nuit primordiale du néant ouvert aux créatures offrant leur conscience sur les autels des pensées sensibles lorsqu'ils verront l'étoile. Par les voies qui traversent l'espace plus loin que l'immensité du grand esprit est plus nombreuse que les étoiles dans l'espace, les yeux s'ouvriront sur les steppes de la Russie soviétique avec le ver lévitique sur la puissance du seuil. Réveille-toi, Yuri, viens nous guider. M'effrayer à travers le hublot arrière de mon vaisseau interstellaire. J'ai trouvé mon étoile pour trouver ma terre ancestrale. Dans la nuit noire, bleue et glacée, pour te scruter de part en part du passé, du futur au futur, je partirai. Je n'ai plus rien à craindre, plus aucun ennemi à atteindre. D'un soleil à l'autre, du passé au futur du passé, pour que mes blessures me plaisent et cicatrisent. Dans l'étreinte surnaturelle des flammes, pour que tu dépasses la mort, les nuits hurlantes te parleront directement du silence sincère, de ta conscience d'être, à tort ou à raison. Lorsque le volcan le plus proche de chez toi préparera son explosion et te montrera en face ta réalité de grain de sable que tu es bien entendu, quand le magma te touchera instantanément pour te fondre dans l'espérance ultime, tu trouveras ta vie. Tu parleras enfin. Plus vite que la vitesse de ton sang, tu cesseras d'hésiter parce que tu connais la musique de la respiration. La musique de la respiration. Tu te souviens ? Il y avait de la poussière dans l'instant de l'irrémédiable. Qu'est-ce que tu as à faire ? Qu'est-ce que tu as à dire ? Tu devrais en finir avec les peurs et les regrets. Il s'en faudrait peu pour pleurer. Parce que t'aurais oublié de fermer la porte de ta maison. Parce que t'aurais oublié de fermer la porte de ta gueule. À tort ou à raison, ma perspicacité face à la lumière me reste de travers. J'avais des ombres qui revenaient comme des comètes, des répliques d'événements perpétrés, des astuces divines pour laisser un instant ou deux transparaître quelques indices d'instants futurs possibles. La cible restait toujours la même. La seconde a s'égrené à l'autre depuis des temps immémoriaux à travers l'air des hommes, dans l'âme des femmes, pour que les flammes, avec ou sans ozone, se rapprochent
de la zone sacrée du bonheur. T'en veux une part ?